Para mi programación lo primero que realicé fue declarar las entradas y salidas de nuestro puerto A y nuestro puerto B. Posteriormente declaré una variable que nos serviría para un contador, más adelante les mostraré. Yo utilicé en sí puro CIF, ya que se me facilitó más la programación para lo que nos pedía. Aquí sí, el pin B7, que sería nuestro botón de cerrar, está en 1, y nuestro pin B5, que es nuestra puerta 1, y el pin B6, que es nuestra puerta 2, están en 1, los tres. Que esto me encienda los solenoides de nuestras puertas para así activar nuestros seguros. De lo contrario, pues si no cumple esta función, que me apague los solenoides. Los solenoides vendrían siendo nuestros seguros de nuestros coches. En nuestro segundo if, lo que realicé es que si nosotros presionamos nuestro botón de cerrar y la puerta 1 está abierta y la puerta 1 está cerrada, que nos active nuestro buzzer, que en este caso sería como una alarma. Para poder apagarlo, lo que realicé es que si nosotros mandamos un 1 al presionar nuestro botón de abrir nuestro coche, esto me apague nuestro buzzer. Para continuar con nuestra programación, aquí que declaré nuestro if es igual a 1, es porque aquí arriba realizamos un contador, ya que lo utilizaríamos para para que al presionar una vez el botón de abrir, se quitará el seguro de la puerta 1. Ahí está, se quitará. Y si presionamos 2 veces ese botón, aquí nosotros apagamos los focos, le puse output low pin B2 y B1, porque en el programa lo tenemos activado todo el tiempo nuestros seguros, y aquí pues en la simulación nos apaga unos LED simulando que está desactivando los seguros. Aquí lo que quiero decir es que si presionamos el botón de pánico durante 3 segundos, nos active el claxon y este no se apague hasta que nosotros presionemos nuestro botón de cerrar o de abrir, y así apagar nuestro claxon. Ahorita les mostraré en nuestra simulación. Aquí se puede observar que al tener la puerta cerrada, la puerta 1 cerrada y la puerta 2 cerrada, y presionamos el botón de cerrar, se nos activa nuestro solenoide de la puerta 1 y la puerta 2, simulando que se nos está activando nuestros seguros. Al tener una puerta abierta y una puerta cerrada y presionamos al botón de cerrar, esto nos activa un buzzer, generando una tipo aviso de que nuestro carro no se cerró. Y este buzzer se mantendrá activado hasta que nosotros no presionemos el botón botón de abrir. Aquí, al tener nuestra puerta
nuestras dos puertas cerradas y nuestro botón de cerrar y presionamos una vez el botón de abrir, se me desactiva el seguro de la puerta 1. Al presionar por segunda vez el BP pare, se me desactiva el solenoide de la puerta 2, generando que se nos abra, que bote los seguros de las puertas. Al presionar el botón de pánico por 3 segundos, el claxon se nos activa. O si aquí tengo presionado. Al presionar 3 segundos, se nos activa el claxon. Esto sería para simular en nuestro coche, que es como tipo alarma de pánico, y esta no se nos apagará hasta que nosotros presionemos ya sea el BP abre o el BP cierra. En este caso pues presionamos el de abrir y ya se nos apaga. En esto consistió nuestra programación de una alarma para un coche.